Kembali lagi di channel saya Sinar Pagi. Di video kali ini saya mau unboxing mesin jam. Harganya cuma 5.000 ya sahabat. Ini belinya di toko online. Ini jamnya dapat beli di rongsokan, harganya cuma 5.000, tapi keadaan rusak. Kita tinggal diganti aja mesinnya. Ini mesinnya sudah tidak bisa diperbaiki lagi, harus ganti. Kalau beli di toko itu harganya sekitar 50 ke atas ya sahabat. Kalau beli mesin jamnya cuma harga 5.000-an. Yuk kita langsung aja, kita dipasang mesin yang baru.